Depuis que je suis jeune, les parties m'ont toujours attirée. Quand on est haut comme la table de cuisine et qu'on a été élevé dans un environnement de fête, on comprend vite que le fun, c'est là que ça se passe. D'autres voient Sodome et Gomorrhe sur la Wildcat de la Batte. Moi, je vois l'humanité dans une de ses transes les plus reconnaissables. Donc oui, même en étant familière de proche et depuis longtemps avec les parties, pour en connaître le rythme, la cadence, le pouls, la symphonie de ces catastrophes annoncées, je prenais goût à cette danse anonyme et mondiale qu'est la brosse collective. Je buvais. Je prenais tout ce qu'on m'offrait. Et rapidement, moi aussi, je parlais cette langue en lettres attachées. Cette langue zozotée qui hurle, qui sacre, qui aime et qui boit, avec le même appétit, avec la même voracité. Depuis que je bois plus, les fêtes ont pris un tout autre sens. Je vois de nouvelles personnes qui me sont pourtant familières, à l'angle de leurs paupières, au lustre de leurs pupilles. Je sais que nous avons beaucoup en commun. Mais cette communion ne se verra jamais consommée. Je vois le triste spectacle de la dépendance, comme d'autres m'ont vu dans mes pires états sans cachette. Et dans un été où la canicule qui tombe en fraîche à l'obscurité n'est l'unique lascale, je constate que je suis condamnée à ne plus pouvoir harmoniser avec ces âmes qui ont dépassé par 12 fois la limite recommandée d'éthanol dans le body. Un soir, un gars m'approche, me demande si je peux lui trouver de la poudre. Hey, faut être fait en crise pour penser que dans un environnement de monde sous-marde de même, c'est moi qui peux t'aider. Quoique, dans un environnement de monde sous-marde que tout le monde penche à terre, celui ou celle qui tient une boute, d'habitude, c'était celle-là qui pouvait t'aider. Anyway, peut-être que je lui dis non, et que même si je sentais qu'il était sous-mort, en bedaine, et probablement à 3 shooters d'être knock-out, je lui ai dit que j'étais sobre. J'aurais pensé, si l'habit faisait le moine, qu'il m'aurait incité à en prendre rien qu'une. Que, ah ouais, come on, juste une glue. Mais non. À la place, il est devenu calme. Assis côte à côte sur une table de pique-nique dans un juillet humide que le Christ, il s'est mis à regarder en avant de lui et à me dire qu'il buvait trop, qu'il le savait. Et comment tu fais? Qu'il m'a même bafouillé. J'y parle alors que la sobriété, c'est plus facile que les quelques jours qu'on peut passer sans boire quand on est en consommation active, que ça fait moins mal que les quelques jours en sevrage. J'y avoue que ça va imposer un ménage dans ses activités, ses habitudes de vie, ses sorties. J'y parle des cadeaux de la sobriété, de la liberté, de la simplicité qui s'installe. Je vois son énergie changer. Je sens surtout la souffrance dans son corps de la dépendance. Quand on se sait laid, fini, magané, épuisé. Quand on sent et on sait qu'on perd la course contre la substance, mais c'est elle qu'on choisit encore, encore, encore. Je sais qu'à un moment donné, il va falloir que j'arrête. Qu'il me dit. Puis, il disparaît avec ses amis. Il revient plus tard. Il me demande si je veux du moche et si mes boules, c'est des vrais.